बिनि बिसि बुंनायखौ खोनानाय लोगो लोगो बे हिनजावसाया गोबां सोमोनांदोंमोन आरो गोबां सानहाबदोंमोन। आं बेयावनो हमनो हाखादोंमोन बै हौवा मानसिनि 100% गोरोन्थि दं होननानै आं हमनानै लाखादोंमोन, सानना लाखादोंमोन। नाथाय दहाय आं ससेल'सो नुदोंमोन, गुसुंसो नुदोंमोन, आं फुरा नुवाखैमोन भिडिअ'खौ। नाथाय दा नायै नुबाय भिडिअ'आ एसे गोलावानो दं। रायजो राजा नोंथांमोन, थ' नोंथांमोननो आं बेखौ लानानै फैदों। नोंथांमोनाबो नायनो हागोन आरो बिजिरनो हागोन गोरोन्थिया सोरनि। मानोना हिनजावनि बुंनाय बायदिब्ला हिनजावा गथ' सानै दं, बेहा गथ' सानै दं। बे हौवाया हिनजाव गोनांखा आरो गथ' सानै गोनां। रायजो राजा नोंथांमोना खोनासंनो हागोन। बे हौवाया हिनजावनि बुंनाय बादिब्ला बे हौवाया बे सासेजोंल' नङानो गोबां सिख्लाफोरजों बेबादि लाइन मारियो आरो गावनि असे हिनजावानो फोरमायदों। नोंथांमोना भिडिअ'खौ नायनो हागोन। सिख्लायाव अबे दं? सिख्लाखौ नोङो रुमाव लाबोनानै मा खालामफैनाय? बुं। अबेनि सिख्लाया खोन्थालाय? अबेनि? दे खोन्थाना हो। दे खोन्थालाय, खोन्थालाय। नों अबाव दं? अबाव दं? थानायाव फै। थानायाव फै। थानायाव फै। गाव नों! बुंनो नाङा। आं बिनि बिसि माथो? Iya, sana hinjausa. Iya, oh. नोङो मा खालामनाय? बे न'आव मानो फैनाय? मा खालामनाय बुं? जोंखौ सेंग्रा होननासो मिथियो। Hei, bukan lo, direct langdo. Lo. Hei, dan bunuh nanga, dari bunuh nanga. Oh. Oh. Actually, hot number, police name hot. Itu tuh kan sama. Agak sini kalau dia boleh kita. Oi, dari bunuh nanga lo. Oh. Ini juga kamu senang dia mana? Agak sampai. Hello. Apa dong nengah? Apa dong nengah? Kami tuh ini nggak butuh nama, kami campur ini nggak butuh nama. Taruh saya dulu di, terus mau rumah. Dulu di kapal. Aku di sana ni ayo. Ini ni mana yang paling hebat? Harus pergi mana? Mana? Jangan lupa ikut ada. Rumah punya mana? Aku nak rumah tu ikut ada. Teks kalau nunggu. Tanya apa malah? Saya dulu. Nonga, siklaman si di pui ba, ling horba thai pui ni nanga lo. Oh. Bibu di bawah hasil satu. Ban no pulagan se, oh, no gudan se punai dong. Haba khơi besera. Bibu nunggu apa bang? Zung hadong na. Bila. Oh. Macam, siang penang ada ni kalau ni jauh nama macam. Napa? Ni sudah kita ni kena. Kita ni kena dah. Kita tu kena. Liang hot dah ni mama. Iya, besera. Bisi ko bilang ini kung bilang ya? Hah? Ini kung bilang tak? Ubo boleh kung na? Ubo boleh tak? Ubo boleh tak? May nang alam ko ubo boleh na? Oh. Video ka lang ay. Bi oh, bisu kinta dong oh. Isu ni noa sudah sikla pui dong. Ala sisu san dengar zung ha. Oh. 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 Jadi kalam nanga siklaman si. Nung manu pui nanggo siklaman si na. Pastau ise patala nanggo. Oh. Ise pat. Oh. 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 Man thogai sila sasan. Lihat apa yang baru. Hah? Biasanya dia kasih dia. Aslinya itu lawan saya nunggu dan bukan na. Mesra. Oh, lai ke. Dini su duha. Mesra. Ini sana hinjau sasa. Hinjau buiman muzang.
Mana nang dinkuna fैगोन बिदि बुंनायाव फैनो नाङा लिंहरबा फैनो नाङा मा खालामनायानो बिदि भिडिअ मानसिफ्रा मिथिबाय नोंजोंल' नङा बियो मिथिबाय लेंहर बेखौ दानो थौ नोङो माबा बुस्थु आरो बोरै मानसि लेंहर आयो मा हा मैया न'दोंमोन र' नों माबायदि मानसि नोङो बेलासिखौ नालाय हा दा फराय न'खौबो लेंहर आं हारसिं थांनो